Oi. Jan poyang-poyang. Iyo, iyo. Pandai ngecek? Ah, bisa, bisa. Pandai. Ha. Ado angko lai tapikia ang ni ndak? Angko. 4. 4. 4 tambah yo, agiah ciek lai. Ha. Ha. 4, 2. 4 2. 2. Ko 2, wah. 2, iyo, 2. 4 2, eh. Ha, iyo. Lah, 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 pulang lah. Iyo. Dapek piti dia buang rumah sakik. 4 2. Den ko Jun baliak nak jauah. Den gilo lu, den. Ndak maleh dah nyo. Oh lah. Ma lah piti den ko yo. Lah ilang abih, ndak ado lai. Den ka mambali golok untuak tapancing. Piti lah ilang. Eh, nasib den. Ka ma lah den ambiak piti ko kan. Hah. Manga ko? Ilang piti den kan. Ilang? Yo. Iko den utang dek ko. Ado ka guno den piti tu. Tu a. Bali kolor ruda malah lah iko dah. Eh. Aduh, pamasuakan deh. Kolor ruda. Telepon. Biak lu, biak. Aduh, den piti ni. Oh, dah. Nyampai. Aduh. Tengoklah dah kolor ruda tu. Betul lah. Lah, lah, ambiak lah. Nah, itu kalau buat din dah kolor tu dia. Pulang lah. Kok nggak itu, padahal ada iko. Masya Allah. Nggak ada ajam iko, dah cabiak. Ah, itu lah dan piti tu dia, ni. Deh. Ai, indah piti, eh. Nampak susah kan, ni, kau? Ah, itu kau. Ka bajak den tu, eh. Manga ado bajak? Manga ado bajak, wah. Dek malam ado bajak nampak tu. Tapi kiro kau baa carito kini. Eh, pulang pajak tu nang kau, den cagian kau, kau ganti piti kau tu. Ma. Pajak tu nang kau. Kau ado pajak? Namo? Ado. Den cagi tu, ni tu topik iko dulu ndak? Suruh tapi nampak iko terawang nampak dunia tu konsu dan ni, deh. Wai lah dah bajak. Jauh kiro. Habis dah, aduh, beliau ni. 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 Nak lah tu ni. Ni masuk gaya tiak ya, supaya nak tu. Eh, ka ma, Cik? Pajak ko, Ngku, ah. Manga ka pajak tu? Biaso, Ngku. Tengok, Ngku di malam pasang, eh. Ah, itu ah. Astagfirullah. tu piti ko, ko dapek manang ko. Jadi tu piti bini maliang malam tu. Dek onde, olah lah itu yo kojo deh. Carilah kojo nan ancak-ancak sa. Halal lagi baik. Jan namo dek iko, ndak ka elok dek anak bini deh. Itu nan jadi darah dagiang deh. Ah, itu lo nan ka ditiru dek isuak. Jan salah anak-anak isuak. Iyo, eh. Jadi, daging nan halal jak angku, eh. Iyo. Untuak agiah bini makan, eh. Nan kini ko, kalau lai buliah tahu, dan nan kini lai piti angku, tanyo je. Baik. Banyak yo. Den pegang dulu deh. Pegang. Kan ikhlas angku den pegang? Ikhlas. Ha. Ikhlas, eh? Ikhlas. Banyak angku. Iyo. Untuak lanjo bini lagi halal kan? Iyo, putiah rangkah le. Ha. Ndak kan ya? Lagu kan angku? Iyo. Ha. Ah, tiyo lah tu. Yo, itu caro maubah dek agaknyo. Ndak mau dipaso ni sansui agak tu diubah. Ah. Di mana dah? Itu ngecek tu pajak den. Ha. Aku. Untuang nak yang cabiak jak sangku, Bek. Nunggu kau dah, nunggu kau dah. Ha, nampak kau? Di mana dah? Ndak payah jadi ciri ko dah. Bangik dulu. Di mana? Tilu. Ndak. Tolong. Ndak main den dulu. Entah. Kiamat. Belakang rumah tadi kau. Buya tu. Iyo. Hai. Ikhlas magiah? Diagiah. Iyo. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, alhamdulillah rabbil alamin. Dia murah sakit dari. Tungkeh ya kalau ruwet. Tapi kalau ragu lagi. Siang ni. Hah? Nanti ado guno ren pagi lah. Are. Lepong salitik kan habih lah. Terpakso lepong salitik dia. Lah, apo, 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 apo? Habih, sudah kau. Apo, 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 dah liak. Tu kau, kau angku malu kau dah kecoh. Dalam, dalam siko. Tu dalam piti lah, tu. Apo lah, lah. Ya, siko kau lah. Ade, ade, ade. Apo lah, apo lah, apo lah. Pajak liak. Nah, udah lah. Kau mau piti pulang, wah. Tuke nak golok dah, no. Ni, ni, ni. Senang hati dia ni. Lepong salitik je baginyo. Nak liak apa?